Hai guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan di bawah lindungan Yang Maha Berkuasa ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan yang sangat berharap sama kamu walaupun cuma diam. Teman-teman, di tema readingan kali ini kita akan cuba mengupas istilah yang sering kita dengarkan, iaitu diam seribu bahasa. Dengan mencari tahu siapakah dia, seseorang yang sangat mengharapkan kamu walaupun dia cuma diam, pasif dan tidak beraksi. Okey, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia yang sangat berharap sama kamu walaupun cuma diam. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Siapakah seseorang yang begitu misterius ini? Seseorang yang cuma diam, tidak ada banyak perbualan dengan kamu, mungkin juga sedikit pertemuan atau tidak bertemu langsung dan tidak banyak aksi dari si dia. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia yang cuma diam tetapi sangat berharap sama kamu? Wow, kad pertama dog teman-teman. Dari segi karakteristik orang ini ya, sama ada orang ini ingin mengakui hakikat ini ataupun dia ingin menepiskannya. Saya merasakan ada kesetiaan ya. Seseorang yang daripada segi hatinya berkomitmen dengan kamu. Nah di sini teman-teman saya tidak pasti apakah orang ini pernah berkomitmen dengan kamu ataupun orang ini ada sisi berkomitmen dengan kamu dari segi hatinya. Nah, perkara seperti ini ya, sama ada dia sedari ataupun tidak. Ada sisi kesetiaan daripada orang ini teman-teman. Nah mungkin ya, mungkin dia sendiri tidak menyedari hakikat ini atau masih berproses untuk menerima hakikat yang ada sisi daripada hatinya yang berkomitmen dengan kamu. Saya menangkap energi seperti seseorang yang benar-benar mendukung kamu, menyayangi kamu dan seperti akan membantu kamu ketika kamu memerlukan bantuan. Orang ini sepertinya sentiasa berada berdekatan dengan kamu teman-teman ya. Sama ada tempat tinggal orang ini berdekatan ataupun jauh, seperti sentiasa ya mengikuti kamu. Begitu ya. Kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara dia juga ya, mungkin merupakan single parents, seseorang yang sudah mempunyai anak. Mungkin mempunyai seorang anak lelaki jikalau dia adalah seorang janda atau duda, dan juga mempunyai haiwan peliharaan teman-teman, seperti seekor anjing ini ya. Mungkin ya beberapa di antara dia mungkin mempunyai haiwan peliharaan di rumah, seekor anjing, ataupun kamu berdealing dengan seseorang yang sionya anjing, ataupun ini mungkin sio kamu teman-teman ya. Kad kedua merupakan wow, snake teman-teman. Sangat sinkron dengan tema readingan hari ini ya. Seseorang yang tidak banyak berbicara dan selalunya teman-teman ya, anjing yang tidak menggonggong itu adalah anjing yang bakal menggigit. Nah di sini teman-teman ya, walaupun dia cuma diam, mungkin tidak banyak beraksi, tetapi sepertinya cinta dari orang ini melilit ya. Saya menangkap daripada kad kedua ini, kamu sangat tertarik dengan dia. Ada sisi tampan dan seksi dari orang ini, dan dia mempunyai aura penarik yang sangat kuat ya, yang mampu menarik kamu. Nah mungkin beberapa di antara dia ini mungkin tidak begitu tampan, tidak begitu cantik, tetapi mempunyai aura penarik tertentu yang benar-benar membuat degupan hati kamu ya semakin kencang. Cinta dia melilit teman-teman. Ada kalanya orang ini juga cenderung tidak begitu terbuka dengan kamu dan juga cuba berbohong ya atas alasan-alasan yang tertentu. Sama ada ini hubungan toksik ataupun orang ini sebatas berbohong atas alasan-alasan yang tertentu. Orang ini pintar orangnya teman-teman. Dan dia sering merencanakan sesuatu senyap-senyap tanpa pengetahuan kamu. Banyak yang berlaku di hatinya tetapi tidak ditampilkan olehnya. Kamu tidak dapat membaca dia dari luaran. Segala rencana itu dijalankan di dalam hatinya. Banyak memikir orang ini, orang yang pandai. Orang ini tahu bagaimana cara untuk memanipulasi kamu untuk mendapatkan kamu untuk dirinya. Saya tidak tahu mengapa ya, daripada dua kad ini tiba-tiba saya menarik energi ya.
Seseorang yang sangat berharap dengan kamu ya. Walaupun dia cuma diam, tidak beraksi, saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi yang sudah ada perbincangan mengenai pernikahan. Mungkin baru-baru ini ataupun beberapa bulan kebelakangan ya, dalam 9 bulan ke setahun ya, sudah ada perbincangan mengenai pernikahan tetapi tidak terlaksana. I don't know guys, saya menangkap energi yang seperti itu ya. Membuatkan orang ini cenderung mendiamkan diri, tidak mampu beraksi dan berbuat apa-apa. Tetapi cinta daripada dia ini sentiasa melilit kamu. Orang ini agak cemburuan, posesif, keras kepala, tetapi orangnya pintar. Dan dia sentiasa ya mempunyai cara untuk membuatkan kamu begitu tertarik akan dirinya. Nah, seperti saya sebutkan awal tadi ya, banyak rencana yang berlaku di minda dan hati si dia tanpa pengetahuan kamu. Tidak di-sharing bersama dengan kamu di sini. Clouds. Teman-teman, beberapa di antara dia ini ya sangat pandai mengaburi mata kamu. Mungkin ada beberapa di antara dia yang benar-benar cintakan kamu, benar-benar mengharapkan kamu, tetapi dia tidak mahu menampilkan sisi sebenar dia. Jikalau dia sedih, jikalau dia gembira, dia tidak akan menunjukkan sisi sebenar dia kepada kamu. Mungkin ya tidak mahu, tidak ada niat untuk membebankan kamu, tidak mahu kamu galau, tidak mahu kamu risau. Dan secara keseluruhan ya, perhubungan ini sering tidak jelas. Kamu merasakan tidak kiralah berapa lama kamu mengenali si dia ini, tetapi ada sesuatu yang tidak jelas. Sering-seringan ya, kamu ditinggalkan seperti berada di sebuah jigsaw puzzle ya, sebuah puzzle yang perlu kamu selesaikan. Nah, beberapa di antara dia seperti saya sebutkan tadi ya, mungkin menepis perasaan cintanya ataupun menyangkal perasaan yang dia miliki buat kamu. Saya tidak tahu mengapa ya. Mungkin cinta yang tidak memungkinkan ya, cinta terlarang dan sebagainya. Beberapa di antara kamu juga sudah mengakhiri hubungan ini dengan orang ini. Mungkin sudah sekian lama tidak berbual ya, tidak berbicara, tidak berkomunikasi maksud saya, tidak mengabari satu sama lain, tidak ada pertemuan. Dan seperti mendiamkan sahaja hubungan ini, dan menurut kamu ataupun dia tidak perlu bucin lagi dengan orang ini kerana beberapa di antara kamu sudah mulai move on, mengakhiri hubungan ini begitu saja. Tetapi saya boleh yakinkan kamu, walaupun kamu sudah move on, mendiamkan dia ya, go on with your life. Orang ini sepertinya agak sukar memasuki scene-scene yang baru. Dia masih mengingati kamu, walaupun ada beberapa yang menyangkal perasaannya, dia masih seperti mengharapkan sesuatu. Seperti hal ini tidak akan semudah itu terselesaikan. Saya menangkap energi yang seperti itu. Beberapa di antara dia ini merupakan orang masa lalu kamu. Teman-teman, orang masa lalu itu tidak semestinya ya bekas isteri, suami. Mungkin seseorang yang sudah lama kamu kenali. Baru-baru ini, dia baru seperti kembali ya memasuki scene kehidupan kamu dan berkenalan dengan kamu begitu. Mungkin orang yang sudah lama kamu kenali. Mungkin kamu sudah tidak lagi mengingatinya, tetapi keluarga kamu mungkin mengenali keluarga si dia seperti itu. Maka ada kaitan dengan orang masa lalu. Tidak semestinya mantan isteri atau suami. Perhubungan kamu dengan dia teman-teman ya, seperti agak gagal ya menemukan sebuah titik terang. Sering-seringan ya berpusing-pusing di situ saja. Sering banyak salah faham. Kamu dengan dia seperti gagal mencapai kata sepakat. Perjalanan cinta yang begitu merumitkan. Nah, beberapa di antara kamu di sini ya, ada hubungan cinta yang benar-benar rumit, sama ada orang ini belum selesai dengan orang masa lalunya atau terlibat dengan orang lain ketika dia jatuh cinta dengan kamu. Nah, orang ini juga dihadapkan dengan pelbagai pilihan. Kerana kamu lihat ya, dari kad pertama tadi saya sudah menyatakan, dengan kad kedua ini ya, dia mempunyai daya penarik yang sangat menarik kerana ada sisi kesetiaan dari orang ini. Walaupun sebatas bersahabat, dia setia dengan kawan-kawannya. Maka ini membuatkan dia sangat menarik ya di mata lawan jenis. Ketika dia dihadapkan dengan banyak pilihan, dia memilih secara perlahan-lahan. Dari segi keputusan, dari segi kehidupan, hidupnya sentiasa bercabang. Memilih dan memilih. Itu yang saya tangkap di sini. Beberapa di antara dia mungkin tarikh lahirnya 18, 9, 19, 1, 7, 6, 8 sudah saya sebutkan tadi ya, 4, 22. Saya menangkap angka-angka seperti ini ya. 19, 10, 1, 8, 9, 7, 6, 22 atau angka 4.
Nah, ini mungkin tarikh-tarikh penting buat kamu atau si dia. Teman-teman, maaf ya jikalau saya sedikit pantas di sini, mungkin kamu boleh playback ya. Baik teman-teman, saya tergerak untuk menggunakan kad yang sama ya, untuk memperlihatkan siapakah dia, seseorang yang begitu berharap sama kamu tetapi cuma diam, pasif dan tidak beraksi. Kita cuba lihatkan dari segi perhubungan ya, koneksi hubungan kamu dan dia. Nah, saya akan menarik satu kad daripada dia dan satu kad daripada kamu. Kita tarik kad daripada pihak kamu dahulu. Bagaimanakah kamu melayan orang ini detik ini? Koneksi hubungan kamu dan dia detik ini. Dari pihak kamu dahulu ya teman-teman. Kita lihatkan dari pihak kamu, bagaimanakah energi kamu ke dia saat ini. Kemudiannya saya akan buka satu kad lagi dari pihak si dia. Kita cuba lihatkan ya. Wow, stock. Di sini dapat dilihat dengan begitu jelas, beberapa di antara kamu seperti menginginkan sebuah perubahan, teman-teman ya. Perubahan dalam sebuah perhubungan dengan orang ini. Ataupun saya merasakan beberapa di antara kamu kini sudah memberikan perubahan kepada hubungan ini. Kerana kamu memang inginkan progres, kemajuan. Ya, kerana kamu merasakan tidak tenang dengan hubungan ini yang sering berubah-ubah. Maka kamu membuat perubahan di dalam hubungan ini. Beberapa di antara kamu di sini mempunyai ketinggian ya, bentuk badan yang baik dan mempunyai ketinggian, baik seorang perempuan atau lelaki. Kamu juga mempunyai ciri-ciri seperti suka bersendiri ya. Ada kalanya ketika kamu bersendirian, kamu juga agak takut dengan kesepian. Namun kamu sangat menghargai ketenangan. Kamu seorang yang berjiwa sabar. Dan saya merasakan sabar itu sudah mencapai tahapnya, limitnya. Dan kini kamu ingin melihatkan sebuah perubahan ya terhadap hubungan ini dan telah melakukan beberapa perubahan. Beberapa di antara kamu sama ada baru berpindah pekerjaan, berpindah tempat tinggal, keluar daripada rumah yang kamu tinggal sekarang. Mungkin kamu berhijrah ya, keluar kota, keluar pulau, negara, apapun yang kamu lakukan, ada sebuah perubahan yang besar yang kamu turut lakukan di sini. Bukan sahaja dari segi perhubungan tetapi juga dari segi kerja pekerjaan kamu. Nah, beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang berjarak jauh, long distance relationship. Maka kamu merasakan ya agak sukar untuk meneruskan hubungan yang tidak pasti ini. Yang pasti kamu melakukan perubahan, teman-teman. Kerana kamu ingin melihatkan sebuah pergerakan ya daripada hubungan ini. Saya juga menangkap ya energi daripada stok ini ya. Walaupun kamu move on, melakukan sebuah perubahan, seperti ada kerinduan daripada pihak kamu di sini. Merindukan seseorang ya. Nah, mungkin ya tidak semua akan resonate, ambil mana yang resonate sahaja. Tapi saya pasti teman-teman, beberapa atau sebahagian besar dari kamu, walaupun kamu melakukan perubahan ya terhadap pekerjaan, kehidupan, perhubungan kamu, ada energi yang sering memikirkan si dia. Di waktu kesepian kamu teman-teman ya, kamu memikirkan orang ini. Nah, di sini ada ring. Dari pihak dia teman-teman, ini yang saya maksudkan tadi ya. Ada sisi berkomitmen dengan kamu. Ada sisi inginkan keseriusan dengan kamu. Seperti saya sebutkan tadi, beberapa sudah merencanakan pernikahan, tetapi tidak berjalan dengan seperti yang dirancangkan ya. Nah, dari segi hati orang ini, dia masih berkomitmen dengan kamu. Masih memikirkan kamu. Dan dari sisi lain, apa yang di-offer, ditawarkan oleh orang ini, hanyalah seperti hubungan yang hanya berputar-putar. Ini yang membuatkan kamu ingin melakukan perubahan ya. Dan beberapa di antara kamu ya berdiling dengan seseorang yang mungkin sudah ada pasangannya. Seseorang yang sudah berumah tangga. Ataupun orang ini sudah berkali-kali gagal dalam pernikahan. Mungkin sudah bernikah 2-3 kali dan mempunyai keluarga seperti ini ya, di atas cincin ini berkali-kali dan masih mencari sebuah kepastian. Pernikahan yang berjaya. Pernikahan yang penuh dengan sukses teman-teman. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Daripada sisi yang berbeda, seperti saya sebutkan awal tadi, ada sisi berkomitmen dengan kamu di sini. Ataupun ya, energi lainnya, orang ini memandang kamu sebagai seseorang yang sudah memiliki pasangan, maka dia tidak dapat maju, tidak dapat mundur dalam koneksi ini. Kerana dia harus menghormati ya untuk kamu yang sudah memiliki pasangan di sini. Nah, apatah lagi jikalau dia mengenali keluarga dan pasangan kamu. Ada energi seperti itu. Menurut alam semesta, wow, hubungan ini sedang stuck. Walaupun ada kestabilan perasaan dari orang ini ya,
hubungan ini sedang stagnan. Tetapi saya menangkap ya, ada kesetiaan dari orang ini, entah kenapa ya, daripada jangkar ini, the dog dan juga the ring ya, saya menangkap energi kesetiaan, cinta yang melilit seperti seekor ular ini teman-teman. Baik teman-teman, kita akan gunakan tarot deck di sini dan kita akan lihat ya kepada hubungan ini dengan lebih jauh lagi. Baik teman-teman, we move on to step 2 ya. Setelah melihatkan energi secara keseluruhan ya, siapakah dia yang begitu berharap kepada kamu namun cuma diam, pasif dan tidak beraksi? Dan kita sudah melihatkan ya, bagaimanakah kamu beraksi ya, energi kamu terhadap hubungan ini, dan bagaimanakah energi si dia terhadap hubungan ini. Kita lihatkan menggunakan Star Tarot ini teman-teman. Mengapakah dia seseorang yang begitu berharap sama kamu tetapi cuma diam dan tidak beraksi? Apakah alasan si dia untuk tidak berbuat apa-apa? Kita akan buka 6 kad di sini teman-teman, untuk melihatkan mengapakah orang ini tidak bertindak. Diam 1000 bahasa. Pasti teman-teman ya, ada alasan-alasan ataupun faktor-faktor yang tertentu yang membuatkan si dia ini tidak berbuat apa-apa. Kita cuba kupas. Mengapa dia diam? Mengapa dia dingin? Mengapa dia pasif? Mengapa dia pergi meninggalkan? Mengapa dia memblokir? Apapun itu ya, kita cuba lihatkan. Namun dia tetap berharap. Wow, di sini ada Two of Swords, Queen of Cups, Five of Wands. Wow, the Tower, Aries kuat ya di dalam pembacaan ini. Setakat ini Aries sangat kuat. Seven of Pentacles, Three of Pentacles. Dua kad berbentuk pentacles atau materi ya, bersebelahan dengan tower. Kehancuran dari segi finance, kehancuran dari segi finansial. Kita lihatkan bottom of the deck-nya. Temperance. Teman-teman, orang ini sedang menarik diri ya, sedang healing dan sepertinya merayu agar kamu bersabar. Nah, it's okay teman-teman ya. Jikalau kamu merasakan kamu sudah bersabar dan sudah mencapai limit kamu, move on sahaja. Ini terpulang kepada keputusan yang kamu ambil. Kamu sepatutnya lebih arif ya akan kondisi hubungan kamu masing-masing. Tetapi jikalau saya melihatkan kepada kad Pentacles ataupun kad fizik, material yang hadir ini ya, bersebelahan dengan Tower, menunjukkan saya merasakan orang ini tidak bersedia dari segi keuangan. Nah, di sini mungkin kamu akan persoalkan, Kak, tapi dia seorang yang sangat mapan. Nah, ini tidak tertakluk kepada seseorang yang sangat mapan ya, kerana saya menangkap energi sebahagian besar. Kerana ini general reading teman-teman, pembacaan umum, menarik energi orang banyak ya. Saya merasakan sebahagian besar masih menumpukan ya kepada penghasilan. Di sini juga saya menangkap energi yang tidak dapat kolaborasi, sama ada dengan kamu, keluarga kamu ataupun keluarga si dia, yang tidak mendukung akan persoalan hubungan ini. Mungkin ada ya, seperti saya tangkap awal tadi, bercadang untuk bernikah tetapi terpaksa ditunda. Mungkin ada keluarga yang tidak mendukung kerana mungkin dia memandang rendah akan kondisi keuangan si dia ini. Orang ini sedang hancur ketika dia memblokir kamu, mendiamkan kamu, tidak beraksi. Mungkin ada juga pergi yang menghilang seperti hantu ya, pergi meninggalkan hubungan ini. Dia begitu hancur. Nah, ketika dia hancur dan jatuh, berada di titik terendah si dia, wujud kesedaran ya, ada sesuatu yang tidak selesai dengan kamu di sini. Seperti saya sebutkan tadi ya, mungkin ada yang bercadang untuk bertunang, bernikah ya, tetapi tidak terlaksana. Ini sangat menghancurkan orang ini kerana dia sangat mencintai kamu. Saya juga menangkap ada sedikit kepercayaan yang telah dirusakkan di sini. Kepercayaan yang sepatutnya ada, tetapi sudah dirusakkan mungkin ya, daripada perilaku dia ataupun alasan-alasan yang tertentu. Saya merasakan orang ini seperti memohon agar kamu bersabar. Dengan dia menghilang seperti hantu, memblokir kamu, tidak memberikan kamu sepatah atau dua kata, tidak menjelaskan kondisi hubungan ini dengan baik. Kad tengah menunjukkan clouds, sesuatu yang dalam bentuk kekaburan, ketidakjelasan,
ketidakpastian teman-teman ya. Ini membuatkan kamu juga turut hancur. Tidak pasti apa yang berlaku dengan orang ini. Nah, di sini teman-teman, saya merasakan ada pergolakan yang berlaku ya, secara nyata. Sama ada orang ini bergolak dari segi batinnya, atau ada pertengkaran, perselisihan faham ya, mungkin di antara keluarga, sanak saudara, keluarga kamu, keluarga dia, sesuatu yang tidak mendukung. Dan saya merasakan orang ini merasakan begitu obligated, begitu disudutkan, terpaksa memberikan sebuah tanggungjawab kepada kamu, ataupun memberikan kamu sebuah jawapan yang pasti. Ketika dia tidak dapat menjawab dengan pasti, teman-teman ya, wujudlah konflik batin ini ya. Nah, kini dia sedang galau. Dia merasakan perkara ini begitu besar di kepalanya. Masalah ini diperbesar-besarkan oleh mentalnya, sehingga dia tidak dapat mengendali isu ini dengan baik. Contoh lain ya, mungkin masalah ini tidak sebesar mana pun. Mungkin dia boleh datang kepada kamu ya, berterus terang, jelaskan, berbincang dengan kamu. Tetapi masalah orang ini apa teman-teman? Masalah dia adalah di kepalanya. Dia memperbesarkan sesuatu yang sebenarnya tidak rumit. Orang ini sepertinya saya menangkap energi ya. Ketika Two of Swords bersebelahan dengan Queen of Cups and Eight of Wands ini, kacau bilau otaknya. Terlalu kelam kabut jadinya. Ketika dia kelam kabut, ini yang leading to kehancuran. Dia seperti bertindak secara impulsif. Contoh lain ya, masalah itu tidak sebesar mana, tetapi dibesar-besarkan oleh konflik mentalnya. Dia bingung, dia banyak menyangkal perasaannya kepada kamu. Saya menangkap energi seperti itu. Maka ketika dia mempunyai masalah di mentalnya, dari logikanya, dia tidak dapat mengendalikan hubungan ini dengan kamu, ataupun mengendali kamu dengan baik. Dia bertindak seperti seorang yang kelam kabut ya, very messy person, seperti tindak tanduk yang bercanggah dengan apa yang kamu inginkan. Apa yang dia berikan kepada kamu setakat ini ya, seperti sebuah hubungan yang tidak ada hala tujunya. Padahal sebenarnya ada ketertarikan di antara satu sama lain. Nah, jikalau kamu bertanyakan, back to the topic ya, apakah alasan-alasan dia yang mendiamkan kamu? Saya merasakan teman-teman ya, agak mudah jika saya simpulkan, orang ini tidak yakin. Tidak yakin dari sisi keuangan, tidak yakin dari sisi pemikiran, tidak yakin dari segi perasaan, tidak yakin akan masa depan kamu dengan dia di dalam hubungan ini. Nah, ini lebih jelas lagi ya, jikalau kamu dengan orang ini mempunyai hubungan yang complicated seperti cinta yang bersegi-segi. Itu perkara yang lain lagi teman-teman ya. Dan saya merasakan ya, dia turut merasakan seperti kurang mendapat kepercayaan, kurang mendapat keyakinan, support dan dukungan dari kamu. Maka dia menanti dengan perasaan yang kurang yakin, teman-teman. Bukan saja masalah keuangan di sini, tetapi juga ada masalah hati, masalah di mental, ya, fikiran dia. Dia menarik diri, menghindar dari kamu, walaupun dia masih menyimpan perasaan kepada kamu. Orang ini sedang healing, dengan harapan dapat memperbaiki kondisi ini. Dia seorang yang pandai beradaptasi dalam hubungan ini, pandai menjalankannya, mengikuti gerak gaya kamu. Tetapi hubungan ini tidak dibawa ke mana-mana. Maka orang ini akan cenderung menghindar. Saat ini saya melihatkannya dengan kehadiran Temperance dan Anchor, ya, jangkar di sini. Orang ini cenderung menghindar dari kamu dan mendiamkan hubungan ini, walaupun di dalam hatinya cenderungnya mempunyai sebuah impian dan harapan. Orang ini benar-benar, saya boleh katakan, benar-benar berharap sama kamu, tetapi dia tidak dapat memberikan jawapan yang pasti. Nah, oleh kerana disebabkan seperti ini, dia hancur. Daripada barisan pertama, teman-teman, zodiak yang paling kuat hadir di sini adalah Aries dan Sagittarius. Dan kita juga ada Libra, Aquarius, Gemini, Virgo, Capricorn, Taurus, Pisces, Cancer, Scorpio. Hadir ya di sini, teman-teman. Yang paling kuat adalah Sagittarius dan Aries. Ini adalah alasan-alasan mengapa dia mendiamkan kamu, tidak bergerak, tidak bertindak apa-apa, dan hanya pasif. Dia masih berkonflik dari segi perasaan dan fikirannya. Seperti ingin merencanakan sesuatu, ingin perbetulkan sesuatu, tetapi masih belum menemukan titik terang itu.
di dalam hatinya hanya memiliki sebuah kesetiaan kepada kamu, sementara kamu sudah secara perlahan-lahan menjauhkan diri kamu dari orang ini, ataupun kamu hanya mendiamkan dia dan tidak lagi berbuat apa-apa. Seperti sebelum ini mungkin kamu mengabari, cari tahu, kamu juga turut mendiamkan. Saya juga menangkap daripada energi yang sama di sini ya. Beberapa di antara kamu yang cenderung memantau ya, stalkingin dia di media sosial. Akhir-akhir ini kamu sudah tidak ada lagi mood untuk melakukan itu. Mood ini sudah selesai. Kamu sudah merasakan tidak perlu memantau, stalkingin dia di media sosial. Kamu lebih cenderung bertenang ya, mencari waktu untuk diri kamu sendiri dan tidak lagi berminat untuk memantau orang ini di social media. Saya menangkap energi yang seperti itu. Baik teman-teman, kita gunakan tarot card yang sama ya. Setelah kita mencari tahu apakah alasan-alasan yang dia miliki ya, mendiamkan kamu, pasif dingin, tidak mengabari, tetapi masih berharap ya, kita sudah melihatkan kepada alasan-alasan si dia. Kita lihatkan pula apakah yang dia benar-benar harapkan sama kamu ketika dia mendiamkan kamu, ketika dia berkonflik batin dan berkonflik di mentalnya. Apakah yang sebenarnya dia pendamkan di hatinya sehingga cinta ini melilit dan sering mengharapkan kamu. Kita kupas, apakah harapan terdalam yang dia miliki buat kamu, walaupun dia tidak mengutarakannya, hanya mendiamkan diri tanpa sebarang aksi. Kita cuba lihatkan. Saya akan tarik 6 kad di sini. Knight of Swords. Wow. Orang ini sepertinya ingin membuat perubahan secara besar-besaran ya. Sudah merencanakan ini secara diam-diam. Tetapi ada kalanya cara dia ini sangat menjengkelkan kamu. Cara dia ini seperti menyakitkan kamu. Tetapi dia sedang merencanakan. Di sini teman-teman ada dua energi yang sangat kuat ya. Saya tidak tahu kondisi hubungan kamu ini bagaimana. Tetapi jawapan itu ada di hati kamu. Dengan kehadiran Knight of Swords, ada sebuah perubahan secara besar-besaran yang bakal dilakukan oleh orang ini. Nah, oleh kerana ini adalah arrival and departure card, kad ketibaan ataupun kad yang berlepas, menunjukkan ada dua senario yang berbeza di sini. Sama ada orang ini ingin melakukan sebuah perubahan dengan memberanikan dirinya untuk mengatakan kepada kamu dia akan cintai kamu buat selama-lamanya, tetapi hubungan ini mungkin tidak memungkinkan, tidak dapat ke jenjang pernikahan, ataupun dia ingin hadir buat kamu dan memperjuangkan hubungan ini habis-habisan. Nah, di sini teman-teman is either A or B. Kad ini menunjukkan ada sebuah perubahan besar ya. Tetapi jikalau saya mendengarkan intuisi saya ketika memegang kad ini, saya lebih menangkap seperti orang ini akan memperjuangkan kamu. Kerana bagi saya ini kad kejayaan, kad yang pasti. Seorang satria pasti memperjuangkan. Walaupun ada ya hal-hal yang menyakitkan dari segi kata-kata, tindakan yang dia lakukan kepada kamu. Perubahan besar ini adalah perubahan yang baik. Seseorang yang akan memperjuangkan kamu. Nah, ada sedikit energi lain yang saya merasakan orang ini akan mengungkapkan ya perasaan sebenar dia kepada kamu, tetapi dia juga ingin kamu jelas bahawa hubungan ini mungkin tidak dapat sampai ke tahap ataupun ke jenjang pernikahan. Begitu teman-teman ya. Nah, kehadiran seekor kuda putih emas ini menunjukkan ketulusan cinta dari dia. Orang ini banyak menyinggung ya, menyakiti kamu. Itu yang saya tangkap di sini ya. Gemini hadir dengan kuat teman-teman ya. Dan saya merasakan dia sangat bercanggah dari segi pemikirannya. Tetapi intuisi saya mengatakan perubahan besar yang bakal dia lakukan adalah untuk mengungkapkan perasaan cinta dia kepada kamu dan kembali memperjuangkan kamu. Kita lihat lagi ya. Wow, kamu ada dua Knight di sini teman-teman. Nah, dengan kehadiran Knight of Cups, ini dapat menerapkan lagi ya, atau mengkonfirmasikan kad yang pertama tadi. Ketika Knight of Cups hadir bersebelahan Knight of Swords, sebentar tadi saya memberitahu kamu ada dua senario. Sama ada dia akan berlepas atau akan ada ketibaan. Sama ada akan mundur dari hubungan ini atau akan memperjuangkan kamu. Nah, ketika hadirnya Knight of Cups, ini mengkonfirmasikan intuisi saya yang tepat ya. Di sini orang ini masih ingin menawarkan cinta. Nah, kamu lihat kuda putih, cangkir yang begitu besar ya. Cangkir yang begitu besar dan bercahaya. Masih ada hati, perasaan untuk menawarkan rasa cinta dia kepada kamu. Yang menunjukkan apa teman-teman?
yang menunjukkan orang ini masih akan memperjuangkan kamu. Walaupun setakat ini dia diam, pasif, dingin, kelihatan seperti tidak bertindak. Jangan lupa istilah itu. Diam 1000 bahasa. Kamu tidak akan pasti dapat menyimpulkan maksud terdalam diam 1000 bahasa itu. Kerana diam 1000 bahasa itu is like picture paint 1,000 word Melihatkan kepada sebuah gambar tidak perlu bertutur kata. Gambar itu akan memberitahu kita secara psikologi apa yang ingin digambarkan. Nah, di sini ketika diam 1000 bahasa menjelaskan orang ini seperti ular yang melilit ini, merencanakan sesuatu dengan cara diam. Banyak yang dia rencanakan. Orang ini orang pintar, teman-teman. Dia dapat membaca kamu seperti sebuah buku. Walaupun kamu merasakan dia ini biasa-biasa saja. Apa yang tidak kamu sedari, orang ini pantau, memerhatikan kamu seperti sepasang mata daripada seekor ular sawa yang berbisa. Benar-benar fokus kepada kamu. Dia ingin menawarkan cintanya kepada kamu, teman-teman. Kita lihat lagi Ini yang sangat dia harapkan. Seperti belum berputus asa. Nah, di sini Ace of Wands ini menguatkan lagi ketiga-tiga kad Masih ada kesempatan di sini, teman-teman. Seseorang ini masih bergairah dengan kamu dan dia percaya. Walaupun dia mendiamkan kamu, tidak mengabari kamu, mungkin juga tidak membalas textingan kamu Nah, kamu berfikir di sini dia sudah tidak mahukan kamu. Nah, kita akan mudah menyimpulkan itu. Kita tidak pernah akan tahu mengapa dia mendiamkan kita di sini. Dengan jelas menunjukkan dia kurang yakin untuk bertindak. Dia takut ketika dia membalas textingan kamu. Jika dia seperti berbual dengan kamu, dia pasti kemudiannya akan dipertanyakan, disudutkan. Begini. Kamu pasti akan ada soalan yang perlu dijawab. Dia takut, tidak yakin. Maka cara terbaik mendiamkan kamu. Di sini dia merasakan ada kesempatan yang bakal terbuka. Wands ini penuh bercahaya. Dan kamu lihat, teman-teman cahaya ini seperti cahaya sama ada berwarna orange ataupun berwarna kuning. Sama ada ini second chakra ataupun the third chakra, Swadhisthana ataupun Manipura. Nah, di sini teman-teman, jikalau saya combine gabungkan kedua-dua chakra ini, saya merasakan orang ini akan menggunakan sisi kreatifnya, emosinya, sisi seksualitasnya untuk menangkap kamu kembali atau menembak kamu. Nah, warna-warna seperti ini juga menunjukkan kedepannya nanti, dia seperti dapat mencapai sebuah keyakinan. Mungkin sebelum ini tidak yakin. Ketika saya menggabungkan kedua cakra ini Swadhisthana, Manipura. Kedua-dua ini, teman-teman. Saya merasakan sisi sensualitas orang ini kini mulai bercahaya. Dia seperti mendapat sebuah keyakinan diri. Kepercayaan diri. Untuk cuba nembak kamu kembali. Memperjuangkan kamu kerana dia merasakan alam semesta seperti memberikan sebuah kesempatan. Kita lihat lagi, teman-teman Seven of Wands. Seseorang yang tetap mempertahankan posisinya. Walaupun ketika ini seperti ada benteng penghalang di antara kamu dengan dia. Benteng apa? Tidak berkomunikasi, tidak bertemu, tidak ada kemajuan. Dia tetap mengawasi, mempertahankan kedudukan dia kepada kamu. Nah, Queen of Swords. Walaupun kelihatannya beberapa di antara kamu ataupun si dia mungkin ada beberapa di sini yang janda atau duda atau seorang yang sudah lama single. Walaupun kelihatannya jika digabungkan Seven of Wands and Queen of Swords, seseorang yang tidak akan memperjuangkan orang lain, seperti kebucinan itu sudah mengurang. Tidak lagi mengejar, itu maksud saya Walaupun ada sisi itu sama ada dari kamu ataupun dia, tapi itu hanyalah dari luaran saja. Masih belum diputuskan secara nyata. Kita buka kad ini Kerana Seven of Wands menunjukkan seseorang yang mempertahankan posisinya walaupun ada sebuah keputusan yang sudah diambil dengan tegas. Kita lihatkan dengan bantuan kad ini. Wow. Page of Pentacles, teman-teman. Orang ini sedang berencana, teman-teman. Belum ada kata putus daripada si dia. Ketika kamu begitu yakin dia mungkin sudah akan memutuskan hubungan ini, saya boleh katakan seseorang yang begitu berharap dengan kamu masih merencanakan setiap step bagi dia datang kepada kamu. Dia tidak mahu tanpa rencana, tanpa kedudukan keuangan yang stabil contohnya. Dia mungkin akan dipandang serong, dipandang rendah oleh orang lain. Ketika dia stabil, ketika semua ini sudah selesai, akan ada keputusan yang jelas buat kamu.
Orang ini seperti ketika dia tidak dapat menstabilkan kondisi hidupnya, teman-teman. Dia seperti tidak dapat meyakinkan kamu dari segi cinta. Ngomong kosong. Tetapi ketika dia mempunyai kestabilan ekonomi, kestabilan keuangan, mungkin jabatan yang baik ya di tempat pekerjaannya ataupun menjalankan perusahaan dengan penuh sukses, dia akan datang mencari kamu. Semua ini sedang direncanakan. Ada sesuatu ya yang sudah dia putuskan di sini, yaitu untuk mempertahankan kamu. Kerana dia melihat ke depan. Dan ke depannya seperti ada kesempatan yang bakal membuka pintu untuk si dia. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, bukan semua berdiri dengan seseorang yang agak kasar ya dari segi perkataan. Tetapi ada juga seseorang yang agak budiman, lemah lembut, tutur bicara yang sangat baik, kelakuan yang sangat baik. Maka dia ingin bertindak dengan cara yang penuh bertanggungjawab ketika dia datang kepada kamu. Nah, ketika dia bingung, teman-teman, kita gabungkan sekarang ya, kad di atas dan kad di bawah. Setelah melihatkan kepada setiap deretan, ketika dia kebingungan, sudah pasti dia tidak dapat datang ya, memperjuangkan kamu. Dia perlu merilis ataupun selesaikan konflik di fikirannya. Dia harus menggunakan intuisinya agar tidak begitu beremosi. Mendengarkan cara yang benar ketika dia datang menawarkan cintanya. Dia tidak mahu datang mencari kamu dengan penuh emosi yang tidak tenteram. Tetapi setakat ini saya boleh katakan, teman-teman ya, orang ini yang sangat berharap kepada kamu ya, begitu meledak-ledak untuk mencari kamu di sini. Dia ingin mencari kamu dengan pantas. Saya juga menangkap ada beberapa di sini ya, mungkin sebahagian kecil ya, orang ini yang melakukan sesuatu yang tidak diduga. Mungkin ada beberapa di antara dia yang mungkin tinggal tidak begitu jauh dari rumah kamu ya. Mungkin turut datang mencari kamu di rumah, memberikan kamu kejutan yang begitu menakjubkan ya, kerana kamu begitu pasti orang ini tidak pernah akan mencari kamu. Nah, beberapa di antara kamu mungkin baru dikunjungi oleh orang ini secara sebuah kejutan, datang mencari kamu. Ketika saya menggabungkan pula The Tower and Seven of Wands ya, sebuah kehancuran itu pasti ada kebangkitannya. Ketika dia hancur, dia belajar daripada kehidupan ini, perhubungan ini, dan memperbaiki dirinya. Ketika dia bersedia, teman-teman, bangkit semula dari sebuah kehancuran, maka dia akan perjuangkan kamu. Nah, di sini Seven of Pentacles and Queen of Swords. Teman-teman, orang ini tidak mahu mempermainkan perasaan kamu. Dia tidak mahu meletakkan kamu di posisi seperti dipermainkan hanya kerana dia kurang yakin. Maka ada sesuatu yang perlu dia uruskan dahulu. Setelah dia selesai, setelah dia yakin, maka dia bakal datang kepada kamu dan akan berjaya meyakinkan kamu. Contoh lain, katakanlah dia seorang jomblo ataupun pasangan orang yang sudah bercerai. Kamu pula mungkin seorang janda atau duda yang mempunyai anak. Terbalikkan sahaja ya, jika kamu merasakan energi ini terbalik. Nah, di posisi sama ada kamu seorang janda atau duda, atau dia seorang janda atau duda, dia perlu bekerja keras untuk memenangi hati kamu. Mengapa? Kerana kamu sudah mengalami pengalaman kegagalan sebuah pernikahan. Maka ini menjadikan kamu seorang yang banyak pengalaman. Di sini ya, untuk dia meyakini kamu, itu perlukan kerja yang lebih. Maka dia tidak mahu terlihat seperti seseorang yang mempermainkan perasaan kamu. Nah, apatah lagi dengan keluarnya Queen of Swords ini adalah seorang yang tegas. Don't play a fool with me. Jangan bermain-main dengan saya. Nah, apatah lagi jikalau kamu seorang janda atau duda yang banyak pengalaman cinta ya, tidak semestinya janda atau duda, mungkin sering dikecewakan dan masih jomblo ya hingga di saat ini ketika kamu sudah lebih dari 40 tahun ke atas, sukar untuk meyakinkan seseorang seperti kamu kerana kamu sudah banyak pengalaman. Nah, di sini kepercayaan itu perlu dimenangi. Perlu ada kolaborasi, kerjasama dari kedua belah pihak untuk mendapatkan kembali sebuah kepercayaan demi membina sebuah seperti dukungan, sokongan ya daripada kedua belah pihak. Tanpa kolaborasi ini, kerjasama dari kamu dan dia agak sukar ya untuk melanjutkan hubungan ini. Dan orang ini menyadari ini. Saya merasakan dengan kehadiran Three of Pentacles ini juga ya, langsung tidak ada niat dari dia untuk mengakhiri ya hubungan ini dengan kamu. Jikalau kamu sudah selesai, teman-teman, saya boleh pastikan dia belum selesai. Dan dia tidak mahu selesai. Sekurang-kurangnya dia ingin menghabiskan hari tuanya dengan kamu. Jikalau hubungan ini tidak memungkinkan, dia masih ingin menjadi seorang sahabat yang berada di samping kamu, yang mendukung kamu, sehinggalah kamu dan dia sama-sama menua nanti.
Page of Pentacles. Dari tindak tanduk si dia yang berencana, dia juga merupakan seorang yang sangat berhati-hati. Ketika bersebelahan dengan Queen of Swords, dia sangat berhati-hati agar perasaan kamu tidak dimainkan. Kerana dia dapat melihat kamu ini tegas. Jelas teman-teman ya. Dan saya merasakan dari penampilan orang ini ya, memang sangat menarik. Bukan saja dia mempunyai daya tarikan seksual yang baik, dia juga dari segi penampilannya mungkin berpakaian sederhana, tetapi it's looking like a very elegant person ya. Saya rasa orang yang millionaire juga tidak memakai pakaian seperti dia. Pakaiannya memang cukup rapi, cukup kemas. Walaupun sederhana, tidak perlu menggunakan pakaian yang branded, tetapi dia kelihatan mahal. Sekurang-kurangnya dia kelihatan mahal di mata kamu. Bottom of the deck di sini ada 8 of Wands, teman-teman ya. Saya merasakan seperti akan ada kabar berita dari dia nanti ya. Kedepannya nanti orang ini seperti akan mengabari kamu ya, memberitahu kamu akan sesuatu perkara, dan perkara ini akan hadir ya dengan cara yang terkejut, membuatkan kamu kaget. Ada sebuah kabar berita ataupun kejutan yang ingin dia berikan. Mungkin beberapa di antara dia ingin ya menjemput kamu ya, mengajak kamu pergi travelling bersama. Ada energi seperti itu ya, pergi holiday, berlibur bersama, atau ingin merencanakan sesuatu seperti ini bagi renewal hubungan ini. Saya merasakan dia begitu merindukan kamu saat ini, bukan sahaja berharap ya, tapi dalam pasifnya, dalam diamnya, dia sangat menginginkan kamu, sangat merindukan kamu. Dan energi ini akan bergerak dengan cepat, teman-teman. Justice and Judgment. Wow, ketika Justice and Judgment hadir ya, kedua-duanya Libra, teman-teman. Energi Libra kuat di sini ya. Saya menangkap seperti, dan juga Sagittarius, teman-teman ya. Saya menangkap seperti orang ini merasakan dia menuai karma yang baik. Dan seperti melihatkan kepada sebuah kesempatan yang ada. Alam semesta ya, daripada Ace of Wands ini dan Judgment tadi ya, seperti membuka pintu untuk kalian. Mungkin kalian sudah berdiam ya, mendiamkan satu sama lain agak lama. Kedepannya nanti akan ada pintu-pintu yang terbuka. Kamu akan terkoneksi kembali, dan ini akan berlaku dengan agak pantas, agak cepat. Kerana ada perasaan yang meledak-ledak dari orang ini yang bukan sahaja berharap banget ya dengan kamu, tetapi juga sangat menginginkan kamu, merindukan kamu. Nah, seperti saya sebutkan tadi ya, mungkin ada segelintir dari dia yang memberikan kamu kejutan dengan hadir di depan rumah kamu contohnya. Saya tidak tahu teman-teman ya, kejutan apa yang dia berikan, tetapi sudah pasti ada tindakan dari orang ini yang sudah lama mendiamkan kamu. Nah, ketika dia mendiamkan kamu, kerinduan ini meledak-ledak, rasa cinta ini semakin hari semakin kuat. Baik teman-teman, kita lihatkan pula ya, kedepannya nanti. Apakah yang dia harapkan atau ingin wujudkan bersama kamu? Sesuatu yang dia ingin laksanakan ya dari segi perasaannya. Kerana saya menangkap ya, orang ini bukan saja sangat berharap dengan kamu teman-teman, tapi saya menangkap seperti ada keinginan tertentu ya. Orang ini seperti berhasrat untuk mewujudkan sesuatu, tapi saya tidak pasti apa. Dan keinginan ini seperti ingin dilakukan dengan cepat. Kita lihatkan di sini ya. Apakah hasrat yang ingin dia wujudkan dengan cepat dengan kamu di sini, walaupun dia diam, pasif, tidak beraksi. Wow, teman-teman, kad pertama sudah ada third party, teman-teman. Nah, ini bukan saya ingin ulangi ya, kerana beberapa di antara kamu mengatakan saya sering ulangi. Nah, di sini dengan jelas ya, third party, teman-teman. Ada penglibatan, kamu lihat di gambar ini ya, 2 orang wanita, seorang lelaki. Kamu terbalikkan sahaja, kerana ini tidak tertakluk kepada gender. Mungkin 2 lelaki, seorang wanita. Third party ini apa teman-teman? Penglibatan pihak ketiga. Sama ada selingkuh ataupun ada seorang ya yang tidak mendukung. Mungkin ibu bapa, pakcik makcik ya yang tidak mendukung hubungan kalian. Seseorang yang memerhati, tetapi third party lebih menunjukkan kepada pihak ketiga yang mungkin merupakan selingkuh. Sama ada kamu berada di pihak ketiga atau kita sedang membincangkan pihak ketiga kamu. Nah, jikalau ini bukan pihak ketiga yang seperti ini, mungkin tidak mendapat dukungan daripada keluarga. Contohnya, ayah, ibu, dan sebagainya. Kamu lihat gambar ini ya. Saya merasakan orang ini ingin menerapkan kepada kamu. Dia ingin maju. Tetapi dia terpaksa mendiamkan kamu, memblokir kamu, menghindar dari berkomunikasi, tidak berani ataupun takut untuk datang berjumpa dengan kamu. Mungkin saja meronda-ronda di kawasan tempat tinggal kamu,
kerana situasi kalian. Third party. Saya merasakan orang ini ingin mengingatkan kamu bahawa kamu dengan dia berada di third party situation yang menyukarkan kondisi hubungan ini. Jelas ya teman-teman? Kita akan buka kad lagi ya. Ini seperti sebuah peringatan. Dia ingin mengingatkan kamu mengapa dia begini. Pasif, diam, takut ya, tidak datang mencari kamu. Nah, fearless love. Kedepannya nanti, sepertinya dia ingin mewujudkan ini teman-teman. Perasaan cinta yang tidak lagi penuh dengan ketakutan. Saya merasakan orang ini begitu berhasrat dengan kamu ya. Dan seperti saya gandingkan tadi ya, a combination of the second chakra dan third chakra. Swadhisthana, Manipura. Ketika kamu menggabungkan cakra kedua dan cakra ketiga ini, ada sisi sensualitas ya dari orang ini dan digabungkan dengan kepercayaan diri, the third chakra, mewujudkan fearless love, cinta yang tidak ada ketakutan. Dia seperti begini teman-teman. Jikalau dia takut ya, dia seperti cuba memberanikan dirinya, mendapat kepercayaan, keyakinan dirinya untuk datang mengejar kamu. Kenapa? Sudah tidak ditahan lagi. Ya ampun teman-teman, saya tidak tahu apa yang bakal dia lakukan, tetapi sepertinya sudah tidak tertahan lagi. Nah, ini berbalik kepada kondisi kamu ya, kerana ini pembacaan umum teman-teman. Ini bukan personal reading. Dan di Sunberry Tarot, saya tidak menawarkan personal reading ya, kerana jadual saya sudah amat padat. Maka saya akan cuba membantu sepenuhnya, meluangkan lebih waktu di dalam pembacaan seperti ini. Saya tidak pasti apa yang dilakukan ya. Perasaan yang sudah meledak-ledak ya, seperti gunung berapi yang bakal meletup teman-teman ya. Kamu lihat gambar ini ya. Dia akan seperti melawan perasaan takut ini. Mungkin step pertama dia mungkin akan mengungkapkan kepada kamu bahawa dia sebenarnya mencintai kamu, tetapi tidak banyak yang dapat dia lakukan. Kenapa? Bersebelahan dengan third party. Jikalau ini bukan third party, cinta segitiga, mungkin ya, orang ini belum selesai dengan orang masa lalunya. Atau dia tidak mahu merosakkan rumah tangga kamu. Rekindle. Nah, kamu lihat, ada keinginan untuk berbaik semula. Orang ini benar-benar sangat berhasrat dengan kamu, teman-teman. Banyak keinginan. Dan dia seperti ketika di keheningannya ya, saya merasakan orang ini banyak melamunkan kamu ya. Seperti walaupun hanya melamunkan kamu, berhayal, ini seperti dia dapat mencapai kepuasan ya. Di waktu keheningannya, kesendiriannya, hanya melamunkan kamu ya, dapat melepaskan kerinduan ini. Bottom of the deck, wow, reaching out. Nah, ini yang pasti. Reaching out to you ya, the Eight of Wands tadi. Orang ini bakal mencari kamu dan akan berkomunikasi kembali. Mungkin sudah lama didiamkan, diblokir ya, ataupun orang ini hilang seperti hantu. Dia akan reach out. Sesuatu yang tidak pernah kamu percaya, tidak pernah kamu duga. Ini akan membuatkan kamu benar-benar kaget. Orang ini akan cuba reach out. Dia akan memberanikan dirinya. Kombinasi kedua cakra tadi ya, cakra kedua dan cakra ketiga. Reaching out. Kerana sudah ada rindu yang meledak-ledak. Orang ini sepertinya bukan saja sangat berharap dengan kamu, tetapi juga ada keinginan dan hasrat-hasrat yang tertentu. Baik teman-teman, kita lihatkan kad terakhir yang akan saya buka di sini teman-teman ya. Pesanan-pesanan dari si dia. Seseorang yang begitu berharap sama kamu, tetapi cuma diam, tidak beraksi, dingin dan pasif. Apakah yang dia ingin kamu ketahui detik ini? Ketika dia mendiamkan kamu, menghilangkan dirinya, membuatkan kamu begitu yakin ya, untuk melakukan sebuah perubahan, pergi meninggalkan. Dari sisi hatinya pula, masih berkomitmen. Kita dengarkan pesanan dia melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang begitu berharap sama kamu, namun cuma diam. I want to make things right. Wow, teman-teman, kamu lihat betapa sinkronnya ya, pembukaan kad-kad hari ini. Orang ini bukan saja akan reach out dia mencari kamu, tetapi juga dia ingin membetulkan situasi kalian. Ada sesuatu yang dia ingin betulkan, seperti ingin menjadi seorang anak jantan, teman-teman. Gentle woman. Dia ingin membetulkan keadaan ini. Dia memberanikan dirinya. Mungkin ya, dia akan mengungkapkan perasaan yang sudah lama dia pendam. Kita lihat lagi ya. Nah, teman-teman, di sini hubungan ini mungkin tidak akan ke jenjang pernikahan. Tetapi sekurang-kurangnya, orang ini bakal membetulkan keadaan dengan kamu. I think about you every morning. Wow. Ini mungkin maksud saya tadi ya. Seseorang yang sering melamunkan kamu,
perkara pertama yang hadir di mindanya ketika dia membuka matanya di waktu pagi adalah kamu. Kamu orang pertama yang hadir di benaknya di waktu pagi. The first stop adalah kamu. Hentian pertama setiap pagi itu adalah kamu. Dia memikirkan kamu. Ya, di sini saya juga menangkap sedikit energi seperti ada penyesalan, ya. Saya menangkap energi seperti susah hati kerana dia ingin memperbetulkan sesuatu. Maka ada kesilapan yang berlaku di sini yang ingin dia betulkan. I need time to heal. Nah, ini seperti dekat the temperance tadi, teman-teman. Dia perlu healing dahulu, ya. Setelah dia healing nanti, teman-teman, dan mencapai, ya, keyakinan diri, dia akan mencari kamu. Orang ini takut. Dan dia seperti cuba memberanikan dirinya. I stalk you. Wow. Tanpa kamu sedari, teman-teman, seseorang yang berharap sangat dengan kamu juga turut stalkingin kamu. Nah, ini saya rasakan ketika kamu berhenti stalkingin si dia. Ketika kamu tidak mahu lagi, ya, sudah tidak ada mood untuk stalkingin dia, energi ini seperti sudah terbalik. The law of attraction apply. Ketika kamu tidak mengejar, dia pula yang stalkingin kamu. Ketika kamu mengejar, dia lari. Ketika kamu sudah tidak lagi mengejar, the law of attraction apply. Dia mulai stalkingin kamu. Nah, di sini saya tidak tahu bagaimana dia stalking kamu, teman-teman. Mungkin melihatkan kepada media sosial, ya, melihat dari kejauhan, walaupun dia menggantungkan hubungan ini. Nah, teman-teman, di sini saya tergerak untuk membuka satu kad lagi, ya, kad terakhir. Pesanan daripada si dia yang tidak pernah kamu dengarkan. Have you moved on from me? Nah, ini seperti sesuatu yang dia sangat takuti. Dia dapat merasakan mungkin, ya, perubahan yang kamu berikan menunjukkan kamu sudah move on. Dan jikalau kamu merasakan dia tidak sedar akan perubahan ini, saya boleh pastikan dia sedar. Teman-teman, orang ini bertanyakan apakah kamu yakin, ya, yang kamu ingin move on dan kamu sudah move on daripada si dia. Bottom of the deck, I miss you. Do you miss me? Wow, teman-teman, dia sangat merindukan kamu. Apakah kamu merindukan dia? Kita kepoin sedikit. Ini memang, ya, habit saya, ya. Saya agak kepo, teman-teman. Satu kad lagi. Saya merindukan kamu. Apakah kamu merindukan saya? Wow. The truth is, I'm trying so hard to impress you. Dalam diamnya si dia, dalam pasifnya si dia, dalam kedinginannya, kebenarannya, orang ini berusaha sedaya upaya untuk tackle kamu. Cuba membuatkan kamu merasa teruja, tertarik akan dirinya. Dia merasakan dia seperti tidak cukup daya penarik, ya, untuk mengikat kamu. Kebenarannya, the truth is, I'm trying so hard to impress you. Dia begitu berusaha untuk mengekalkan, mendapatkan perhatian kamu. Wow, orang ini benar-benar berharap dengan kamu, teman-teman, ya. Baiklah, zodiak sudah saya bacakan. Kita lihatkan pula, ya. Saya juga sudah memberikan beberapa angka tadi. Kita lihatkan kepada inisial-inisial yang hadir di pembacaan hari ini. Baik, teman-teman, di sini ada huruf O, Oscar, H, Hotel, F, Foxtrot, Z, Zebra, W, Whiskey, N, Norway, I, India, M, Mike. Okay. J, Juliet, K, Kilo, V, Victory. Dan terakhir sekali ada huruf G, Golf. Baik, teman-teman, saya ulangi. O, H, F, Z, W, N, I, M, J, K, V, dan G. Teman-teman, sama ada inisial di sini ataupun tidak. Jikalau kamu merasakan pembacaan ini bergema di hati kamu, jangan begitu berpatukan dengan zodiak dan inisial. Ini hanya merupakan bonus sahaja. Baik, teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.